Kaya. Belai ka hambai tini 1 तारिख April 2020 sini Samuksara Village Committee ni bisingo kami ni bumong Tuisikam kami baseng tini prai 35 family na seng sana ni bagai maidong 5 kilo klai seng borok no kami ni borok no seng bagai tonggo tamni bagai hingkang kai thangnai 24 tarik March ni 2020 ni simi All India hekeba sini sara world no tini lockdown period ni bagai je wanama sengsa bemar phai tongmani corona virus abono seng corona virus ni against seng jotono India government ni bisingti khlaiei tei Tripura hasteni government ni bisingti khlaiei lockdown declare jakmani wo seng jotono kami ni borok tangi chanai hekeba podre borok tini business khai janai tei kormosari omahai tongmani bisingo phano tini jotono nog bisingo jani ja noga achugoi corona virus ni against corona virus na mathaknani bagai je government di sanamani no seng government no support khlaiei seng jotono noga achugai jomani bisingo jotono bikra hekeba sugia nukmurok no seng tini chubanani bagai tini Samuksara Village Committee ni bisingo hekeba Kakrabon RD block ni ungoi seng tini sini oro lukurok no chubanani bagai phelaijak seng 35 family no 5 kilo khlai seng tabok mairong baglai tongo tei kami ni borok no seng omono tini awareness khlai tongo corona virus abo sini kono particular kono politics ni issue ya corona virus sangkha abo sini sak ni life no sak ni জীবন no save khlainani bagai je corona virus ni against jotono সহযোগিতা rethang jani ja nogono kasang khlaiei lockdown je government India government je declare mane abo payasak jarabono jotono nogo jani ja nukhungo tongoi isa misa samung ni bisingti phano jeng tini o corona virus na kasana ni bagai jotono saitogoi phelemani bisingo tini kami ni borok jotono khatong khaja tei borok bo tini omono borok ni thani jeng omono kok sarkha je lockdown payasak borok jani ja nukhungo no tongoi sini o corona virus na jeng mathaknani bagai jotono sachetan ongoi phaitong tei omusukno tei sini oro amchaini kwbangma sini social worker tongo sini Da Rajendra Riang sini Gumoti district ni PTG chairman tei sini Da Chaitra bobo tongo tei sini oro local leader rok bo tongo social worker tei sini Bipul Deborma bobo tongo sini division ni youth IPFT ni president tei sini oro sokpaijak tongo IPFT ni central committee ni AGS sini borong gonang Da Prakash Sisim tei sini Mihir Deborma sini division ni IPFT ni member tei sini Tomes Deborma Tomes Nuatiabo bohaino sini division ni youth ni adong omo hai khlai sengno cooperation khlai aro kha doptoni hoitebo phaijak tongo seng kha khlaio o 5 kg mairong obo jotono seng thogeri ni apno o phungri chari ni apno borok no 5 kg mairong ni bisingti phano borok tini nong rukungo thangai saltan salbri ni bagi phano borok samung saimana ni bagai seng borok no tini subawi tongo omo hai khlaino seng jota mansak joratei seng je bikra ekdom grei ekdom rang kuitani bagai bial haikaba samung ni bagai bial klaijak borok no government rok subawi tongo ration ni BPL Antodoy Annapurna ration card ni bisingti tini government subai tongmani bisingo phano seng jara social worker tongnai rok bahaino seng yak khlogoi government bai baksa khlai seng tini borok no seng tini je manma joratei khai sini division ni ongoi tei sini Samuksara Village Committee ni sini social worker rok ni bisingti khlai seng tini borok no je manma joratei seng subai tongo ama haino joto lokorok ni thaneo bo seng khorok suba lainani bagai ang norok no kok chareino ani kok na ngoron mathaka jotona hambai।